Y seguimos el recorrido por la ciudad de los Portales, como también se le conoce a Álamo, Sonora. Esta es la calle Madero, que termina allá en la Plaza de Armas. Vamos a presentarles ahora la Ópera Carmen, este montaje que tuvo en la dirección de escena a Luis Miguel Lombana, en la dirección artística a Enrique Patrón de Rueda y dirigiendo la Orquesta Filarmónica de Sonora, Cristian Gomer. Hacer ópera es el equivalente a hacer algo complejo, porque en un evento escénico se reúnen todo tipo de necesidades complejas. Música, canto, actuación, eso de entrada. Toda la logística para llevar a una orquesta, un coro, solistas, actores, técnicos, todo el staff de producción que rodea a una producción operística. Si de por sí es complicado hacer ópera en un espacio cerrado, en un teatro ya establecido, con foso de orquesta, con toda la acústica ideal para la emisión de la voz, con todo tipo de apoyos técnicos, monitores de video, monitores de audio. Si de por sí ya es complejo hacerlo, ahora imagínense llevar esto, sacarlo del teatro y llevarlo al aire libre, donde tenemos que apoyar las voces de los solistas y de los coros y de cada uno de los músicos con micrófonos perfectamente balanceados y ecualizados para dar una emisión de sonido como si fuera acústica, que usted no sienta que está escuchando voces metálicas o demasiado electrónicas, por decirlo de esta manera, sino que sea lo más acústico posible. Ese es un gran esfuerzo por parte del ingeniero de audio. La iluminación también tiene que crear una atmósfera ideal para que se entienda muy bien toda la ópera al aire libre. Y al aire libre hay cosas que uno no puede controlar. La temperatura, el viento, la lluvia, algún sonido que se mete durante la producción, porque todo está sucediendo, como ya le estamos estableciendo, al aire libre. Y otras cosas que igual usted no piense como espectador, pero que para nosotros son muy importantes. Camerinos, dónde se van a cambiar los cantantes, dónde van a comer, dónde van a descansar, en qué tan lejos van a estar, todo el equipo que necesitamos para estar en contacto con estas personas y que lleguen a tiempo al escenario. Entonces, toda la logística que se requiere para una producción al aire libre de una ópera tan demandante como Carmen, que requiere de coros y requiere de actores y requiere una gran producción, se multiplica a la hora de hacerlo al aire libre. Pero el esfuerzo vale la pena, porque al sacar de los muros establecidos la ópera, llevarla a una plaza pública, lo que estamos haciendo es muy importante, abrir el arte a todo tipo de espectador que pase por la calle y decida quedarse ese día en esa plaza, en ese callejón. Tenemos que sacar de los recintos sagrados la música, el arte y llevarla y proyectarla al público en espacios públicos, en plazas públicas, en atrios de iglesia, por ejemplo. Entonces, el esfuerzo vale mucho la pena. Y como ya le dije, Carmen es una excelente carta de presentación para hacer de una ópera popular, hacerla aún todavía más accesible y cercana. Amiglio
Sonidos del Alma se termina. Ojalá que hayan disfrutado del Festival Alfonso Ortiz Tirado. Gracias a la red de radiodifusoras y televisoras culturales y educativas de México, a la Corporación Oaxaqueña de Radio y Televisión, a televisioneducativa.gov.mx y desde luego a Telemax. Una vez más, el Festival Alfonso Ortiz Tirado nos permitió llevarles lo que ocurre cada año en este pueblo mágico y pudimos constatar que la música es el alimento del alma.